batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف نتدبر القرآن الكريم؟ E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí onorar samne hádir óiyi de, yar agottún Moloi Ismail Kamal Abu Morwan, zibá Saudi Arab mazé táke, e manúic ibá bicí boro mutacaddidu de mutaassib manúic. Ibá bicí lamba zomana lóti Rohingya koumoré búlabat kamari dinot duijja suk bandiyóre, ítara zehénoré entecár goríyoré fakkádde gúri beradde, bagi fakká fán gorí endilla uggúa moloi sáb. Ibá tinnúa ayat foriyóre, uggúa sura Bakarar 170 nombor ayat, ar uggúa sura Maidar 31 nombor ayat, ar uggúa sura Toubar 31 nombor ayat, ar uggúa sura Maidar 104 nombor ayat. Iín loiyóre ayat iínottún Allar moksódoré lariyóre, ayator misdakoré lariyóre, íbar monmani, íbar moncáhi torjuma tofsir goríyoré, Rohingya zubanor zedún Rohingya bái boináin asé, beggúnoré íte Islamottú, imanottú neelaiyóre, kuffar adde mucríkin buli hoi guzuri guzuri aiyér. E íbaré íntun jehalotor forda tulí diya giyé. Ziyán 13 minit 3 sekend añí jowab di íbaré yíanor mazé. Moloi Ismail Kamal Abu Morwan sáb, añí tuáñre hétab gorídde. Tuñí loi añí loiyóre tuñí ze tinnúa ayat foijjó, Sura Bakarar, Sura Toubar, Sura Maidar, e iínor húm domiror morja kuffar adde mucríkin, hális miyal sára, kuffar adde mucríkin. Tuñí iínoré loi zai hális mumin ókkol, aimmaye arbare mani sole de, ítarar muttabiin asé de, ítara beggúnoré tuñí eçé kuffar mucríkinor ayatoré ítarar loi fit gorí diyó, taráre kuffar adde mucríkin banai felaiyó. Toi yián tuáñr jehaloti, tuáñr elomor komzuri, tuáñr buzor komzuri, iín tuáñr nafaikka zubanor hotá. Én hoiyóre tulí dóijji, tuñí mojburan át bukot diyóre nang miçit góci, laana cá goríyoré, lákken gorí, selentar óiyoré, naam naam hoi mani aiccó. No mani no faródde. Kiyólla, tuáñre hoiyí de, húm domiror morja dóri diyó, én goilé tuáñtte át bukot di hámaká kuffar adde mucríkin én hoó forer, etebare tuñí lákken goijjó, yíanoré mani loiyó. Tóile ennúntun fura Rohingya zati beggúne buzí faijjé dé, tuñí koumoré búlabat kamaródde, duijja suk bandódde, Kuranottún Allar ayatoré, Kuranottún Allar, Kuranor ayatottún Allar moksódoré lari, ayator misdakoré lari tuáñr monmani boyan goijjó dé, yíanor mazé tuñí dóra háiyo de yían. Dusára nombor, eçé tuáñre añí Kuranottún goijjí dé, Kuran loi hotá hoiyí dé tuáñr loi. Ayat iín loiyóre tuñí keéngorí Rohingya zubanor hodún musolman adde mumin, ítararé keéngorí kuffar adde mucrík hoór? Iínor morja dóri diyó tuñí én goiyírar. Tuñí intú honó tofsirottú honó jowab di no fari, Kuran hádis loi honó jowab di no fari, mojbur óiyoré Kuran hádisottún dáiyoré zuta sára duñddi, zuta eriyóre duñddi baade, sáhara loiyó goi de ekkán les baidda kaida loi. Otoso tuñí hár thaimor mazé, "Qala Allah, qala Rasul", Añí Kuran hádis loi hotá hoói de enko. Toi, kaida yián Kuran ó no, hádis ó no, qálallah ó no, qálar Rosul ó no. Al-ibratu bi umumil lafz, la bi khususis sabab. Ei yián, kaida yián no Kuran, no hádis. Íkka aigiyói goi. Kiyólla uçí juab di no farór, no faribá, kiyamot aiyé fán. Yárfore tuáñre kaida yiánor uore sual goríyum. Ek nombor sual, kaida yiánor mujid hon, muassis hon, íba honnúa, bani honnúa, yián hoiyáiyo. Dusára nombor mazé kaida yián Kuranor hon ayatottún, sóiyi hon hádisottún, hádisor dolilottún kaida yián neelaiyó de, istinbat de, istihraj goijjó de. Yián hoiyóre aiyó. Tin nombor, kaida yiánor mazé tamam ulamaye keram, mufassirine keram ettefak ne, muttafik ne, náki yiánor mazé ektelaf goróiya asé? Muttafak alaiha ne, náki mukhtalaf fiha? Yián hoiyáiba. Sair nombor, tuñí ziyán totbik diyó, éçe tocbi diyó, tocbi adde tamsil, iín buzó duzone, balagotor baab dó buzó no hoói no fari tuñí. Tuñí mucabba adde mucabba bihi buzó né, tocbi hoçé diyó de tuñí. Tuáñr mucabba adde mucabba bihir agamata thík asé né? Ende mone hoó de ennot zaiyóre tocbi di félai fare néki? Tuñí no zano. Añí tuáñre dahái di. Ennor mazé tuñí zaiyóre dolil etebare eggúa uçé añí ze ayatottún tuáñre sual goijjí, ze ayat tinnúa, tinnúar torjuma tahakik tuñí tuáñr monmani goríyoré basí giyó goi, éçe zeto tuáñre geñi dijjí, tuñí íntun juab di no faro. Ayat ínottún dáiyoré zuta tuta eri di. Éçe areggúa ayatot aiccó. Íba kiyólla ainno de ayat íba? Nodor bin Háresar babote aiccé de ayat íba nazil óiye de. Íbaré nizai Allar nobiye Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ennor mazé nizai íbar loi fítka baiye en hoiyóre tuñí aiccó diya ayat íba loi. Ehón ayat íba tuñí oddók loiyóre aiccó de, addainna yar loi fura sak no foró ennoto. Kéyal goró tuñí. Ayat íbar mazé, "وكان الإنسان أكثر شيء جدلا." Ayat íbar mazé zibá al insan asé, insan íba óiye de am. Íbaré buzáibolla añí tuáñre sairgúa fonor loi zaiyum. Age sairgúa fonor uzu aiyó. Lugotor mazé, dikcónarir mazé, zedún lugot asé duniyar mazé, beggúnor mazé al insanottún am insan murad. Am insan. Éçe Mog, Dum, Samma, zeto kisimor asé, kuffar, mucirikin, ar muminin, mumin ókkol, beggún golaiya am íba. Yárfore balagotor uzu aiyó, no zanilé yó nodi cíkilo. Zedukkún foijjonto hásor dolil no aiyé, íba am. Yárfore usule feka, éçe aiyó, yárfore usule tofsiror uzu aiyó, beggúnor mazé am, al insanottún am murad. Am insan óile beggún golaiya. Toi beggún zettot golaiya, toi ennontu éçe íba kañrar isim. Éçe am insan zettor mazé, toi ze honókiya e sifot ín loiyóre mili zagói, íbaré íkka fítka bai faribá am de ótolla. Aññí tuáñre sual goijjí dé, tuñí yar age óillo dé, koumoré gumrá goródde, Rohingya koum beggúnoré tuñí kuffar adde mucrik buli hoiyó dé. Ayat sura Bakarar adde sura Toubar sura Maidar ayat ín ammá de hás kuffar adde mucrikin, am no. Tuñí eçé dolil ainno diba, eçé al insan am. Uçé lahum hum domiror morja, kuffar adde mucrikin ín hás. Toi tuñí hás de eçé, intu tofsil loi tuáñttú juab diya foitto de, eçé to no faribá. Ar ibá yó eçé háçai no faribá, ennúntu insanottu am de, hétolla uçé de hás. Tuñí ín hoçé tojbi dodde, hoçé totbiki dodde, ín buzó tuzó né? Tuáñr bútore nafak ótolla tuáñr zubanottún ekkán sóiyi no neledde. Tuñí nize gumrá, koumoré kiyá gumrá gorór? Tuñí yá les baidda kaida yián loi Nuh alaihissalamor tufanor mazé habosor no loiyóre basito aiccó de néki? Eé? Ziyán muttafak alaiha uddá no? Yián loi aiccó de né? Étolla tuñí ek nombor mazé hoói aiyó. Kaida yíanor muassis bani hon? Nombor 2, kaida yían Kuranor hon ayator dolilottún loiyó de? Hon sóiyi hádisottún? Yían estembat adde estekraj goijjó de yían hoói aiyó. Tesára nombor mazé yían muttafak alaiha né náki mukhtalaf fiha yían hoói aiyó. Sair nombor mazé tuáñr totbik sóiyi no de. Insanottu am insan, uçé hum domiror morjattu hás kuffar adde mucrikin. Totbik dodde hoçé? Koumoré kiyólla gumrá goródde? Agor kilip ókkol becá becí maincé añáre hásot diyé. Eçé tuñí Rohingya koum beggúnoré tuñí kuffar adde mucrikin hoiyó de gal no háfe tuáñttú. Ziíne aimmaye arbar muttabiin beggúnoré. Ar hon aimma ókkolor hotá hoódde tuñí? Ze aimma ókkole fura duniyaye mani loiyé de, mainna hodún musallam, azhar minac Cam, índila hodún aimma ókkolor mukabalar mazé, belor foóror mazé serak loiyóre, Moge beng tuafán goródde né? Eé? Aimma ókkolor cánor mazé tuñí Ismail Kamal Abu Morwanor hon háisiyot, ki háisiyot asé? Nafaikka manúic uggúa, nafaikka cuñçi ekkánottú gom hotá neilibó néki? Hóbordar, Rohingya koumoré búla bátka maribálla kucíc ek fuça no goríba. Tuñí hoiyó de ki, Háwarij ókkole kuffar mucrikinor ayat ziín asé, e íinor mazé éçe ziín sefat asé, íin zattú faza, ítar uore fit gorí íbaré Islamottú neelai de. Hóde aññí no neelai. Yar fore, hoddúr fore zai baade hoódde, íin zar uore fitka sifot íin zattú asé, baade zarár bútore sifot íin asé, ítar ayat íballoi fitka. Fitka mani tuñí ítararé ódode kuffar adde mucrik Islamottú neelai diyó de, imanottú neelai diyó de. Tuñí ki hoór, tuñí hoói faro né? Tuñí zaré kafer banai dór, íba kafer noóile kafer yían fíri tuáñr uzu aái faribó, aibó de yían tuñí hoói no faro? Tuñí bana hádis loi hotá hoói, hádis loi hotá hoói, hoói, hoói guzoró de, eçé beggún hádisor ulthá ká goró tuñí. Saudi Arabot giyó tuñí honó giya Arkanor mazé dhoóñr no, ín noódda sinó. Rasta rasta dhoóñr óiye de manúic. Saudi Arabot giyó de yó boóut bosóror. Éçe zai Arobi kessú forí faro, Arobi hoói faro, hádis hodún kéñsi forí baade, íinor moksód lariyóre, tuáñr monmani torjuma tofsir gorí, koum hodúnoré, am koum, cáda cída koum hodúnoré ká hának fol gorí félar, entecár gorór, gurufe gurufe beggún tuáñr kilip ókkol duñrer ikká ikká, teilla sura duñre fán. Étolla tuáñra aijja lóti húciyar gorí di. Aimmaye arbar fecákor borabor tuñí no óiba. Ítarar sámne tuáñr honó háisiyot nái, tuñí nafak Abu Morwanor. Ar honódin imamot, imam aimmaye arba dóriyoré honó hotá no hoibá. Zodi tuáñttu elome got gorar, to tuñí tuáñttu elom asé fán lager de en óile challenge gorí tuáñr loi. Group bano, group bani añáre loi zo, tuáñre, tuñí admin táiba, añáre admin diba. Yar koumor boro boro ulamaye keram asé de, intu hoi ekzon aníba, faisalakar hísabe. Yar fore Allaye zeddúr elóm diye, tuáñr loiyóre añí buzabuzi goríyum. Tuñí zedún kilip asé tuáñr, zedún óillo tuñí, jehalotor porda loiyóre, iín beggún loiyóre tuáñr loi discussion goríyum, incáallah. Aiyó, face to face aiyó. Guáñçar bútottu dala no maijjó koumore. Tuáñr dóilla endilla mutoshaddid adde, mutaassif. Rohingya koumor bútore ar ezzon nái. Tuñí óiye de Abu Morwan hoó de íba Rohingya koumor astinor tolor luwaiya háf. Koumore gumra gorédde. Eto boro uggúa cóitan íba. Tuñí Yuhúd Nasarar dalal niki? Tuñí aimmaye arba fura duniyaiye manedde. Íinoré loi zaiyóre kuffar mucirikin ól abajdad, ziíne but fuñza goijjé, jadduwa fuñza goijjé, íin loiyóre fit gorí kiyólla diyó de? Eé? Íin loiyóre kiyólla fit gorí diyó de tuñí? Iya íinor dolil ainto hoilé húm domiror morja tuwai aní de, en hoilé iyaka nang miçit maror. Lana cágoror selendaror. Yar age de selendar noói koumoré dúha di di giyógoi, ya dóra háiyorar niki nam nam hoódde. Étella cóitanne íin félai di félogói. Noóile tuáñlla muúntu ze notija aró bicí hóraf óibo. Tuáñr ya honó kilifore eri nodiyum, foitto kilifor íin beggúnoré sáriccá goríyum tuáñr. Tuñí en notáijjo. Tuñí mone hoó de endilla oli zaibagói, Rohingya zubanor ar ulamaye keram nái buli táijjo niki? Rohingya koumor bútore añí ebbe beggúnottú ibáre cóñçowa alem ókkolor bútore. Añár házaro ustad ókkol asé. Lekin ítarar muúntu óile tuñí Abu Morwan moloi noódda thíkiba. Tuñí age añí ítarar cágirot. Añár loiyóre tíai faró no, tíai no faródde no né? Juab di no faródde no né? Kuran hádis loi hotá hoi, qala Allah, qala Rosul buli hoi. Ennúntu aiyóre les baidda kaida ekkán loi aiccó de. Eé? Gom gom nahol báñgi zar goi, tuñí théma nahol loi aiccó de niki? Endilla ar no goijjó, mana gorí diya zar tuáñre. Tuñí solofir nam diyóre, koumoré gumra goródde, solfo salihinor akhlak tuáñr bútore toc bati maille udda dahá no za. Uçé mucirikin solof, kuffare solof, íin loiyóre imam loi fit, imam aimmaye arba loi fit gorí, ítarar abai ejdat loi imam loi fit gorí dór, kuffare solof, mucirikine solof, íin loiyóre imam manedde, aimmaye arbare manedde, fura duniyar zedún asé, beggún loi fit gorí dór. Te horan monir fua uggúa dhahám bái banga gorór. Alem ó nosór, murubbi ó nosór, mone hoó de endilla eccaicca áñtha mari zaite soódde niki? Íin no goijjó, íin gorí no faribá né, ya misi zobana nái, teknoloji zobana. Tuáñre ya dóijji de ibár mazé noóile tuáñttú uzu ói zagói foribó. Noóile tuáñttún aiyóre discussion face to face gorá foribó. Aiyó, tuáñre dawot din no né, face to face goríbolla, tuñí guáñçar bútotti be juab do. Muúntu kán aiyór. Aññí tuáñre, tuñí bana ek totbik or mazé zaiyóre uggúa ayat, Sura Kaháfor 54 nombor ainnó de. Ayat íbar totbik sóiyi noó de, tuñí goltir mazé asó de, ze halotor forda fori asó de, forda foijjé de tuáñttún, yián uggúa sáf gorí di de aijjó. Aró bicí óillo de asé, aró bicí sáf goríbar asé, beggún hoilé unniyaic ói zaibagói. Dicá hárai feliba, ótolla buli aññí aijjó ekkán tuáñre giya goijjí de. Foóila tinnúa yador goijjí, íinor domiror morja tuáñttú thík gorí diyé dé hoiyí, tuñí mojbur óiyoré, aññí tuáñr íin golti óiye dé, íinor zomiror morja kuffar adde mucrikin en hoiyí dé yían hát búkot di mani loiyó. Énnanar mazé tuñí moglub óiyo, aimmaye arba mani de ítara galeb óiye. Ennúdi totbik dito zaiyóre yó tuñí moglub óiyo, yían golti ói giyé goi, sóiyi no. Aimmaye arba muttobiin ól, ítara galeb óiye. Toi eçé foittó zagar mazé tuñí moglub óiye diya. Imam mani soledde ítara galeb óiye dé. Hoçé imam, aimmaye arba, hoçé tuáñr dóilla uggúa nafaikka Abu Morwan, iín hoór ki? Hoçé Abdul Hola Halkul, ki hoór iín? Háñca feçonit fua, dulot sorér hon hon dec fusár gorór hoódde índila óiye dé né? Zeddúr Kuran hádis nobuzó eddúr dhékki Allah mare dé. Aññí de tuñí yar age kessú fonná buzó buli táijji. Yián cúndor gorí yóre tuáñr kilip fúni zaidde yar age eddúr gour no gorí eçé. Ehón ana saidde, iín de beggún tuñí oilló dé. Uggúa yar sáf gorí yóre tofsir goijjó dé, aññí lonna faiyé zó. Etolla tuáñre ahéri bar húciyari diya zar. Koumor bútore boro mutoshoddid adde mutaassib Ismail Kamal Abu Morwan hoóde íba. Tuñí Rohingya koumore kiyólla kuffar adde mucrik banai diyó de hoó sai? Ar Rohingya koumor zedún tonzim asé, ín beggúnoré lendir fuain daikkó tuñí. Eé? Keén hímmot tuáñr? Tuáñre e hímmot ín diyé hone? Tuñí Yuhúd Nosárar dalal falla. Ótolla fura Rohingya koumore hétab gorí yián hoibálla saiyum de, Ismail Kamal Abu Morwan Saudi Arabot táke de, e manúic ibáttun onora zorab dekíle zendila basibálla kucíc goró, dure táko, índila dure táikko. Ibár honó kilif onora nofúniba. Ibá koumore gumra gorédde. Kuranor ayat loi aiccé de ín tinúa golti gorí ítar mon mani Allar moksódottú lari ayator misdakore bodoli ítar mon mani ítar mone hoó de índila torjuma tofsir gorí giyé de. Ennor mazé geñçi sibi de zira lori no faredde, naam, naam buli keñk keñk gorédde no dehó. Noóile ítare hoiyé de tor zedún elóm foijjós, zedún jamiyattí foijjós, zedún ustad ólottí foijjós, beggún dola gorí zomiror morja thík gorí diyai. Át bukot di félai de no né? Lana cá gorí félai de, selendar ói félai de. Te tui koumore kiyólla gumra goró? Arkanor alem ókkolore íte alem uddá no buzó bóle? Ó ma. Yá mati aisé na? Yá mati ai. Arkanor alem ókkolore alem uddá no buzó de. Fáça gal ekkán asé mone hoó de índila hoó de né? Kuna sibi dóri. Face to face ai, toré dawot dir. Nuwai no tákis. Añáre eight man dibi, tui eight man óibi. Ar koumor bútore boro boro ulamaye keram hoyek zon aníbi. Faisala gattiya gorai faras. Ai. Luwai no táis. Guáñçar bútottu koumore gumra no goris, bula batka no maris. Mana gorí diya zar, tui Rohingya koumolla tottú honó dorot nái. Tui foñto foñto doñr óiye de manúic. Toré honó éçe nak golai dibolla. Étolla bóliyore foóila cúror mazé mati farodde óile, elómor bol tákedde óile, elóme got goradde óile, kaidar ziyán boyan goijjós, yíanor muassis bani honnúa yían hoiyé bi. Dusára nomboror mazé kaida yían Kuranor hon ayatottún, sóiyi hádisor hon hádisottún estembat adde estehraj goijjé dé, yían hoiyé bi. Tesára nomboror mazé kaida yían muttafak alaiha ne mukhtalaf fiha, yían hoiyé bi. Mani kaida yíanor mazé beggún muttafik ne náki no? Hodúne ektelaf goijjé yíanor mazé, yíano hoiyé bi. Yárfore totbik diyódde íba golot óiye, sóihi no. Aññí rod gorí félaiyi. Yían tottú jahalotor porda foijjé dé. Noóile tui totbik yían sóiyi gorí diyai faron né sabi. Yar baára hotá nohobi ar. Saudi Arabot zailé íba ekkuwar assanot bazaman moloi ói zagói néki, éçe zailé engorí fálka maró tuáñra. Ki mamala, Allar pak zagar mazé zai mone hoóde índila Kuran loi kéla hádde, Kuranor taharif gorédde, gal dóno hañbedde né tottú. Kuranor ayator hán hán bák bák gorí felodde, fura Arkanor zobinor beggúnoré bad nodi, alem, mastor, daktor beggúnoré bad nodi, kuffar adde mucríkin banai felor, lindin fuain hoór, eé? Hénga gorá. Báiyain ókkol, zedún añár kilif yián fúniba, beggúnoré hétab gorá zadde, e Abu Morwan Ismail Kamal íba boro mutoshoddid adde mutaassib manúic. Íbattún onorá basi táikko. Íbar búla bátkattún, suk bandiyattún onorá basi táikko. Íba ende hádis foribó, onorátti laibó de am manúic sáda sída tó, ó mare, íba de beggún hádisótti hoódde en laibó. Lekin hádis adde Kuranor moksód lariyóre ítar mon mani boyan goré de éçe. Yá íte ennóntu lori farenné soóna soónara. Aññí 13 minit ekkán lamaiyí di, 30 minit lamaiyí di, ekkán juab di no fare. Lane cá goríyoré át bukút diyé dé. Éçe ar hodún ódode handa fáçiyoré ayatottú lori ar eggúa ayator ekkán les baidda kaida loi, sáhara loi. Yár fore yó íte yían loi baade yó aró golti gorí boi táikke. Zeto matibi, eto golti óibo de tottú. Eé, étalla bóliyoré tui bicí matibálla kucíc nogoríbi. Zuban hoóde yían eksiden óile bicí hótora, gal sossorailé bicí duré zagói. Gal sossoraite sossoraite tuáñr yían ekkuara nafak zagat zai foóñiccé noné. Étalla ar nosossoraiyó, bon gorí félo. Bon gorí félo, muúmikká nozair. Aró zodi hoói de óile tuáñr éçe koume sép félaibó tuáñr uore. Abu Morwanor uore koume sép félaibó. Éindila uggúa nafak manúic íba. Nafaikka bus loiyóre Kuran loi kéla hoódde. Aññí íkka nozainné, hoiyí de onóre juab diyai faronné sa. Acá gorí de onorá foittó uggúa bái buzí faijjó, aró acá goijjúm de ítar cokkorttún basi táikko. Íte hádis fori fori, Kuran fori fori, horman gorí gorí, beggún ítar nafaikka moksód boyan goríbo de. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.